sit down. Thank you so much. And at this moment in time, we got it going. We'll be going to the most important part of this service. That is the preaching of God's Word. I hope and pray guys na natatatanan. Kapag wag sa tulong ng Word ng Diyos. Kailangan pa, I would like to call on our pastor, Pastor James, to give to us the Word of God. And let's give the Word of God to us. Amen. Thank you, Brother Fairlo. Thank you for that. And by this time, akong gihangyo ang tanan to please open your Bibles with me. If you have your Bibles with you, namoy mga Bible, mga kaigsunan, abrihin ninyo. Share your Bible sa inyong mga kaabay nga walay Bible. Okay, so I noticed nga natay mga kaigsunan that who brought with them some relief and some mga sinina no nga ato ang dalon tomorrow dito sa City Gym para ato ang ipapil og dala dito sa Cebu mga kaigsunan, and we thank you for that. And kato atong mga sinina at itong pangkuan na mga bulsa ato ang pang ipitan o gospel tracts. Gracias Ginoo that that gospel tract will be read by the people nga makadawat sa maong relief no, and gracias Ginoo maka share ta sa kaluwasan ngadto sa maong lugar. And if you wanted to bring with you gospel tracts, gusto ka magdala og gospel tract, natay gospel tract dis tubangan, dagan pa didto sa balay, wala pa na pilo. So napay piloonon didto mga kaigsuonan, and we will be folding more of those gospel tracts. And if you wanted to bring with you some gospel tract na ditubangan, kuha lang mo niya after sa ato ang panimbahon. Your Bibles with me please in the book of Psalms. In the book of Psalms mga kaigsunan, in Psalm 34 verses 17 down to verse 19. If you are there, say a loud Amen. Palihog tindog tang tanan alang sa paghatag og pagtagad sa pagbasa sa pulong sa ato nga Ginoo. The Bible says, "The righteous cry, and the Lord heareth, and delivereth them out of all their troubles." I like that. Out of all their troubles. The Lord is nigh unto them that are of a broken heart, and saveth such as be of a contrite spirit. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivereth him out of them all. Let us pray. Father God, thank you kaayo Ginoo nga karon nga kagabion imong gidala imong mga anak diri sa balay lampuanan. Naghangyo mi Ginoo nga padayon ka mag-bless sa matag usa, tambali ang mga naay sakit, lig-una Ginoo ang among mga kasing-kasing, among mga hunahuna Lord, amo ang mga mental health, amo ang mga spiritual health, amo ang mga financial problems Lord, I pray ikaw mong Savior Ginoo in all aspects, save us in every aspect sa among kinabuhi Ginoong Dios. You have already saved our souls from hell. Now, Lord, after that you have saved us from our sins, save us, Lord, from all aspects sa among mga kinabuhi. We come to you, God, and entrust to you everything tonight. And I pray, we pray, Lord, sa mga victims sa floods, typhoon, Ginoo, please, ubani sila, Lord. And itugot amahan, ilang mabati ay mong gugma, makaangkon sila paglaom diha kanimo, taliwala niini nga mga pagsulay sa ilang mga kinabuhi. And even Lord, sa among mga kaigsunan nga dunay mga pagsulay, dunay mga problema that they are facing, I pray that you'd also save them, Lord, and you would also help them na makaangkon og peace ang ilang kinabuhi Ginoong Dios taliwala sa storm nga naa nila ron. I pray sa among simbahan na ikaw Ginoo mag-bless ani nga church. Kamita pa gyud ni nga church, Lord, alang sa imong kahimayaan namahan. I pray, Lord, we pray that you'd
Continue to bless everyone. Send more people, Lord, nga imong gamiton na lang sa pagpangalagad kanimo, Amahan. Make us faithful, Ginong Dios, na mahimo amog yung ipakita kanimo, Amahan, that we are faithful to you, and our faithfulness, Lord, will attract more people to know you and to love you sa ilaha pong mga kinabuhi. We pray, karong gabi una, Ginong Dios, imong tubagon ng mga pag-ampo, and even the message that we will be hearing tonight, we pray nga imong gamiton kini, Ginoo, to nourish our souls, to challenge us, Ginong Dios, and to strengthen our faith. Salamat, Ginoo, kay mutubag ka sa mga pag-ampo. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo. In Jesus' name, Amen. Amen. Please be seated now. Palihog manglingkod kitang tanan. The Lord is near. That is the title of the message this evening. Ang Ginoo duol. Duol ra ang Ginoo, mga kaigsuonan, dili layo ang ato nga Ginoo. Kani nga psalm nga ato ang gibasa karon, we know nga ang psalm, mga kaigsuonan, is songs. Another way of saying songs, psalms or song. So kani nga psalm is song. Ang psalm is a song, and this psalm that we are reading tonight is a song composed by King David. Si Haring David ang nag-compose ani nga kanta. Para itong masabtan, mga kaigsuonan, unsa di ay ang situation ni David sa diha nga iya ning gisulat nga song, atong tanawon kung unsa di ay ang nahitabo di ay kang David at this time, nganong nasulat niya ni nga psalm. Tanawon mo ang heading ani, and this particular psalm nga ato ang ginahisgutan karon, ang iyang heading gisulti niya kung kanus ani gisulat ni King David. And if you have your Bibles with you, ingon pa sa ato ang heading diri sa ato ang Bible, mga kaigsuonan, a psalm of David when he changed his behavior before Abimelech, who drove him away and he departed. Kinsa man ni? Unsa man ni si Abimelech? Abimelech is actually a title, but the actual proper name of the king nga giatubang ni David at this time is the king of the Philistines named Achish. Si Achish. But he is also known as Abimelech. Tutunan ang gayon sa Bible in 1 Samuel chapter 21, mga kaigsuonan. 1 Samuel chapter 21, sa verse 10 onwards, atong tanaawon ang giingon sa pulong sa ato nga Ginoo. So, to give you a little background, ang nahitabo ani, mga kaigsuonan, si King Saul, gusto niya patiyon si King David. Ahaman moadto si King David, iyahag yun nga gukuron si King David, unya iyang ipapatay. Og kutob sa mga tao, og mga lugar nga mutabang kang David, ipaapil pod og patay ni King Saul, inana kasuko si King Saul kang David at this time, mga kaigsuonan. Nga wala man untay gibuhat si David nga mali. Ang gibuhat lang ni David is to serve God and to serve the nation Israel. Sa diha nga pagpangalagad ni David sa Ginoo, ang nahitabo lang, mas gwapo o mas dako ang achievement ni David nung kakang Saul. And even the women and children, pag uli ni David o ni King Saul gikan sa gira, ang ilang kanta, David killed his 10,000, Saul killed his 1,000. Because of it, na-envy si Saul, nagsilo si Saul, and mahatlok siya nga basin ang mumana sa trono, dili ang iyang anak na si Jonathan, basing si David. So, iyahang ginatempt og patay si David kay para dili mahimong madayon nga si David ang mahimong mupuli nga hari sa Israel. But we know David was protected by God. Kay many years before, David was already anointed as king. Wala pa siya sa trono, but in the eyes of God, David is already king. Kay gi-anoint na siya ni Samuel as king of Israel when he was young. Bata pa siya, mga kaigsunan. Even before sa iyang fight against Goliath, siya na actually ang rightful king at that time. So sa diha nga si David, sige sibat, sige dagan,
ginagukod ni King Saul, nakaabot siya og dagan paingon dito sa Philistines, land of the Philistines. And let us read what happened. Verse 10 mga kaigsuunan. 1 Samuel 21, verse 10, if you're there, say amen. And David arose and fled that day for fear of Saul, kung siyang kadlok, and went to Achish, the king of Gath. And the servants of Achish said unto him, Is not this David the king of the land? And they not sing one to another of him in dances, saying, Saul hath slain his thousands, and David his 10,000s. And David laid up these words in his heart, and was so afraid of Achish, the king of Gath. And he changed his behavior before them, and feigned himself mad in their hands, and scrabbled on the door of the gate, nagkamang-kamang sa ligid siya, and let his spittle down upon his beard. Nagluwa-luwa siya ng iyang laway, ni adto na sa iyang bangas. Then said Achish unto his servant, Lo, ye see the man is mad. Wherefore then have ye brought him to me? Have I need of madmen, that ye have brought this fellow to play the madman in my presence? Shall this fellow come into my house? You see that? Na ato makita mga kaigsuunan, David, tungod sa iyang kahadlok, he was in great trouble. He was in time of great trouble. Tungod sa iyang kahadlok kang King Saul, nisibat siya, and facing the king of Gath, hadlok yapon kay siya, basing unsaon siya, pagdala sa iya dito sa portahan, nagligid-ligid siya, nagkamang-kamang siya, paghuman, nagluwa-luwa siya, namura siya o kanang naglaway-laway siya, nagbutang na, naglaway-laway na iyang bangas. In short, mga kaigsunan, nagpabuang-buang siya. Tungod sa iyang kahadlok. Life sometimes can be overwhelming. We face trials, tribulations, and heartbreaks that, like David, almost making us want to be a madman. Murag lami na mabuang. And David, mga kaigsunan, di mo ma-imagine, David, we know him as great king, tao nga nipatay kang Goliath. In his time, Israel was greatest. In his time, Israel was superpower. And even until today, the Jews are praying that someone like David will reign over him, over them. Grabe kakuyaw si David. Di ni mo ma-imagine nga once sa iyang kinabuhi, grabe ang iyang kahadlok nga nagpabuang-buang siya sa iyang kahadlok. So ato makita mga kaigsunan, every one of us will have an episode sa atong kinabuhi nga hadlok ta. Galipog pud ta. And there are times nga murag makaingon kalamian naman nabuang aning sitwasyon na oy. Kapoy naman. But in times of brokenness, we know that the Lord is near. Kaya even in the time of this great trouble, sa panahon ni si David, nagpabuang-buang na sa iyang kahadlok. Nakahimo gyapon siya og kanta. Nikanta gyapon siya para sa Ginoo mga kaigsuonan. You see? So I hope, gracias Ginoo mga pinangga, every time we are in trouble, every time we are in the situation wherein nga murag lami na mabuang, I hope, gracias Ginoo, that we will make that situation an opportunity to worship our God. Si David, nahimo niya nga opportunity, kato nga sitwasyon, nga nakasulat siya og kanta. You read the entire song after you go home tonight.
Para imo gyud makita. I would like to focus only in 3 verses tonight. So, karon nga kagabion mga kaigsunan, I am praying that we will be like David. The situation may drive us crazy. The situation may drive him crazy. He kept on running away from Saul. He kept on running away from the king who wanted to kill him. Dagan siya. To the point, mga kaigsunan, the most painful part of running away from Saul is sa iyang pagsibat, mga kaigsunan, nalayo siya sa tabernacle nga nag-ingon si David nga Ginoo, bahalag himuon lang ko nimo tig-abri sa purtaan sa imong templo. Okay na ko Ginoo. Si David nag-ingon nga nagsilos ko sa mga langgam sa templo. May pang mga langgam perminti magpuyo sa balay nimo Ginoo. You see, this David who really loved the Lord. Sa panahon nga nagka-problema siya kang Saul, nisibat siya, nalayo siya sa simbahan sa Ginoo. That's the most painful part of it. But mga kaigsunan, listen carefully. By the grace of God, we will become like David. He kept on running away from Saul, but he did not run away from God. Nisibat siya, nidagan sa agikan kang Saul. Nidagan siya. But wagid siya nibiya sa Ginoo. He ran away from Saul, but never did he run away from God. Never did he run away from God. So mga pinangga nga mga kaigsunan, maybe tonight, there are situations that you wanted to run away from. You wanted to run away from your problems. You wanted to run away from pain. You wanted to run away from disaster. But don't you ever run away from God. Don't you ever run away from God. Si David mga kaigsunan, instead of running away from God, he ran toward God, even he is in a strange land. Kabalo kanon, anak ko'y phobia karon as a pastor. Every time nga naay mananghid sa ako ang pastor, dito ko mo trabaho sa layo, pastor, dito ko mo inani, pastor, gaka-phobia na ko. Kaya nga naman, the situation is always happening. Kutob sanay magpalayo, di nagasimba. Di nag-aalagad sa Ginoo. It is something that is very, very fearful to me as a pastor, mga kaigsunan. But I cannot stop people from going to places. I can only advise them, stay church, pangitag simbahan. But let's be praying, mga kaigsunan. Let's be praying by the grace of God na ang mga katawhan, even malayo sa ato ang local church, they will always look for church. May lang masimbahan, mga kaigsunan. Before you look for job, look for church first. You see? Na ato makita mga pinangga nga mga kaigsunan. But ato na ibutang itong mga una-una. Sometimes when we are away from the church, people becoming away from God. I hope it will not happen. Remember this, mga tao, mga young people ng naminaw. Before ka mobalhin og lugar, ayaw sa una pangitag trabaho, pangita sa unag simbahan. Look for church first. Maplastar ka. Do not allow your spiritual life na mahimong malayo ka sa pagpangalagad sa Ginoo. I can even allow you and I can even sacrifice. I don't care. Bahala og mahimo kang membro sa lahing simbahan if you will be away. Basta kay padayon lang sa pagpangalagad sa Ginoo. That is all what I want, mga kaigsunan. You see, some churches really need, kinahanglan kanila ang ilang mga young people from other churches, mga kaigsunan, nga ilang from other places, nga mahimong magpabilin nga member sa church kay, you know, the church needs them. Nga naman, that they could give back their offering to the church para masurvive ang simbahan. And sometimes, many pastors do not allow their young people nga madto sa laing lugar nga magpa-member sa ubang simbahan so that they will stay ilahang mga tithes and offering balik sa ilahang local church. But sometimes, if it will be the reason
nga dili anoon ka mga lagad sa Ginoo, di na ka magsimba, it's not worth it, mga kaigsunan. You see? So, I am ready to suffer. Why problema? Bahalag lisod, basta kay importante, you continue serving the Lord. So, hangyo na sa inyong pastor, padayon gid mo pagpangalagad sa Ginoo. Adto mo lahing nga lugar, padayon mo pangalagad sa Ginoo. Wala nagpasabot nga wala kas kidapawan og Domingo di ka magsimba. Kung wala kas kidapawan o Domingo na kay plano mo lakaw, please and please, sa imong adtuan, pag-research dag simbahan, kay para magsimba ka una, hamang ka mulaag, pagkahuman, bahala ka sa imong kinabuhi, but always go to church, igsuon. Always, pangita yung simbahan. Ayaw yung taon, ibaylo ang simbahan, mga kaigsunan. Gracias, Ginoo. You see, show your faithfulness to God. Gracias, Ginoo. You see, David, mga pinangga ng mga kaigsunan, yes, he ran away from Saul, but never did he imagine to run away from God. And I hope, mga pinangga ng mga kaigsunan, if time will come, you will be away from this church, but never run away from God. Stay good sa pagpangalagad sa Ginoo. Stay good sa pagsimba. Para na sa imong kaayuhan. Para na sa imuhang kalig-on, sa imuhang kalag, mga kaigsunan. You know, before mag-backslide ang usa ka tawo publicly, he first backslidden privately. In his private life, naghunong na siya sa pag-ampo. In his private life, he is facing some problems, some doubts. And by, it will be revealed and seen publicly. So mga pinangga nga mga kaigsunan, go back to God in private. Kay base ng imong private worship, ang imong private relationship with God, is gakawala na. So mga pinangga, please, go back to God. Stop running away from God. Tonight, let us look at the comfort of the text na gihatag sa ato mga kaigsunan from a broken-hearted David, afflicted David, troubled David. David at this time is broken-hearted. David at this time is afflicted. David at this time is troubled. What can we learn from him? Daghan kay siya gisulat diri mga kaigsunan while he was in that situation. Sa inan ka nagpabuang-buang siya. Sa diha sa una kaming mga bugoy-bugoy kami. Nami mga barkada magkatawa mi kay kanabitawong makwan ma-stockage. Ang ma-stockage ana murag kung colloquial term ba nga na priso ba. Pero gisumpay ra gud na ang in English gud nga stock cage. Na stuck sa cage, so stockage. Na stockage meaning na priso. Na stockage si kon part. Nakabalo ko sa gibot dito. Nagpabuang-buang para ipagawas. We have friends before nga magpabuang-buang. Hala dito magpabuang-buang. Nya kadiba ka na sa prisuhan kay kanang ilang CR ana kay naram na skilid. Pagkahuman kung nay mga on tanaw, ilang ananaon ang ilang hugaw kay para alaan yung sila buang. Kay para ipagawas sa pulis. Oy ngano na priso ni buang bre ni, bawal ang priso ng buang. So muna ilang ginabuhat kaniya to. And I cannot imagine mga kaigsunan. I only listen to that stories from my friends kaniadto nga nga stockage, nga priso. From people nga kung kaila kaniadto nga dakpan magbabuang-buang para makagawas. And I cannot imagine nahitabo kang David. Si David pud nagpabuang-buang kay nahadlok. Mukha na ako nga David murag di ko katuo sa iyo. Nabuhat na nimo David, abi na ko isog ka. Abi na ko kanang gahi ka. It only proves, mga kaigsunan, that even a great king apart from God is very weak. And you must be reminded, without God, wag gyud kay mabuhat. Without God, you are very weak. Nanginahanglan gyud tas Ginoo mga pinangga nga mga kaigsunan. Tonight, let us look at three things. While David was in that great situation, kuyaw nga sitwasyon, dire situation, atong tanawon, tulo lang kabutang tonight. Number one, let us look at the cry. The cry. Tulo lang kasi karon. Okay, tulo kasi. The cry, number one. Let's look at the cry. Katong text,
The righteous cry in verse 17. Sometimes mga kaigsunan kanang paghilak, sometimes we thought that that is a sign of weakness. Hilak lagi. Hilak lagi. Especially in the Philippines. Kasi imagine sa una, mga bata kami magsinumbagay may elementary, di gyud ka dapat mohila kay kung mohila ka pildi ka sa sumbagay. Nya ikaw ang bayot. Bayot, hilak, ana na sa una nga bata pa. In our culture, crying is deemed to be weakness. Murag kaluyahon. And it is something we can't imagine a strong man doing. Kanang muhilak siya. But mga pinangga, if you would try to browse the book of Psalms, you can always find David crying. Sige, hilak si David. Tanawon gani. In Psalm chapter 6, verse 6 to 8, Psalm chapter 6, verse 6 to 8, tanawa gani ang nahitabo mga kaigsunan. If you're there, say amen. The Bible says, Psalm chapter 6, verse 6 to 8, I am weary with my what? All the night, tibok gabi, make I my bed to what? I water my couch with my tears. Mine eyes is consumed because of grief. It waxeth old because of all mine enemies. Kuyawa, no? Si David ang hilak tibok gabi. Unya pagkahuman, ang iyang couch, yang higdaanan, na puno nagtubig, basa na kaayo sa iyang paghilak. David was a crying man. Another one, in Psalm 42 verse 3, look at this. Psalm chapter 42 verse 3. It is also a song for the sons of Korah. If you're there, say amen. My tears have been my meat, day and what? They continually say unto me, where is thy God? Ang iya ko nung luha mo na iyang pagkaon buntag o gabi. Every day and night, ang iyang luha perminti gaagas. How about Psalm 56 verse 8? Psalm 56 verse 8. Mga kaigsunan. If you're there, say amen. Thou tellest my wanderings. Tanawang gingon niya. Put thou my tears into thy bottle. Are they not in thy book? You know, this text mga kaigsunan, somehow, it gives us comfort. Nga naman, kada day maghilak ka, every time you cry, ang imong mga luha, especially you cry before God, ang imong mga luha, mga kaigsunan, ginatigom sa Ginoo. God is putting it in His bottle. Ginatigom sa Ginoo ang imong mga luha. He knows whenever you cry. He knows whenever you are in pain. In Psalm 69 verse 3, look at this. Psalm 69 verse 3, mga kaigsunan. Again, a Psalm of David. I am weary of my crying. My throat is what? Dried. Mine eyes fail while I wait for my God. Nahurot na yang luha. Napagaw na sa ginilak. My throat is dried. Guro, inana siguro mo hilak si David. Kaingon niya, napagaw na sa ginilak. Gadangoy-ngoy si David, mga kaigsunan. You see that? David was crying. And the Bible says, the righteous cry. Our text reveals that our lives will be full of trouble. And when you are troubled, it's okay to cry. Why? Because when you cry, the Bible says, the Lord heareth. The Lord heareth. Paminaw ang Ginoo.
Sometimes, mga kaigsunan, the prayer that God will answer is a wordless prayer, only tears. God can understand the language of your tears. Sa diha nga muhilak lang kas Ginoo, God can understand the reason why every drop nagatulo, mga kaigsunan. And the Bible says, after you cry, He will hear you and delivereth them out of all their troubles, the Bible says. Sa diha nga ang righteous muhilak, it's not a complaint. Di ba usay muhilak ta, we complain. But when the righteous cry, it's not always a complaint. Most of the time, it is a sign of dependence to God and trust that He will hear and deliver. Example, kanang baby. Pag ang baby mo hilak, it is a sign na discomforted siya, it is a sign na gutom siya, it is a sign na murag wala, dili maayo ang paminaw pag ang baby mo hilak. But also, mga kaigsunan, ang baby mo hilak, why? The baby has a confidence nga kung madunggan ni mama kung tingog, madunggan ni papa kung tingog, ila kong atimanon. That's also our cry, mga kaigsunan. When you are troubled, nakay discomfort, murag lisod gayo, you cry to the Lord. Manong muhilak man ka, it is a sign nga dependent kaniya, nagsalig kaniya, na when God hears my cry, when God hears my cry, He will deliver me. You see? Sign of confidence ang paghilak sa Ginoo, mga kaigsunan. And it's a crying, dili lang ingon nga hilom nga hilak nga luha na nulok. It's a cry that can be heard by God. Na makadungog ang Ginoo. So it's okay to cry. Cry out your heart to God. Mga pinangga nga mga kaigsunan. What troubles are you facing today? Kung sa man nga problema, kasakit imong itagbo karon, don't run away from God. Instead, cry to Him. Are you crying out to God? Nagahilak ba ka sa Ginoo? I hope you cry to God. You come to God, mga kaigsunan. Instead of running away from Him, run to Him and cry to Him. The cry, a sign of dependence to God. Number 2, mga kaigsunan, not only the cry, but after the cry, there is the comfort. The comfort. Are you broken-hearted? Kinsa man sa inyo karon ng broken-hearted? If you are broken-hearted, mga kaigsunan, the Bible says the Lord is near to you. Duol ang Ginoo sa imuha, mga pinangga. The Bible says in our text, verse 18, 34:18 sa Psalms, the Lord is nigh or near. The Lord is near unto them that are of a broken heart. Broken heart. What breaks your heart? Kung sa man ang mo break sa imong kasing-kasing, mga kaigsunan. You know, sometimes hadlo kayo muhigugma. Because when you love, your heart will be broken. Your heart will always be broken when you love. And when I talk about love, mga kaigsunan, it's not only the romantic love that we know. Kay pag mahisgot tag love, manggod perminti atong una-una romantic dayon, no. When you love someone, when you love family, when you love the church, when you love God's people, when you love the work, when you love souls, when you love God, when you love somebody, there will always be a time that that heart will be broken. So when you start loving, be ready to be heartbroken. It's not easy to be heartbroken, mga kaigsunan. It's not easy to be heartbroken. When you are heartbroken, murag dali ra kay motulo ang mga luha sa imong mga mata. But the Bible says, when you are heartbroken because of God, heartbroken because of the church, heartbroken because you can see souls going to hell every day and no one is coming to them, you are heartbroken.
Many young people wanted to be this and that, wanted to be professional someday, but very few wanted to be preachers. Very few wanted to go and preach the gospel. Very few wanted to go to lost souls and tell them about Jesus. Very few. And I hope you are heartbroken because of that. And if you are heartbroken, mga kids, the Bible says the Lord is near. In Isaiah chapter 66 verse 2, look at this. Isaiah chapter 66 verse 2. Ang giingon sa pulong sa Ginoo mga kaigsuunan. The Bible says, for all those things hath mine hand made, and all those things hath been, saith the Lord, but to this man will I look. Mo ni ang tao nga akong tanaw ng Ginoo. Even to him that is poor and of contrite spirit, and trembleth at my word. Because in our text, mga kaigsunan, not only the broken heart, because when you are broken-hearted, nanay siya kambal. Ang kambal niya, and saveth such as be of a contrite spirit. Contrite spirit. Kanang, ingon sa Bible, kanakay contrite spirit, there's a time that you are fully surrendered to God. Karami itong hands up na ka. Tama lagi nang ginaingon sa mga pulis. Sumuko ka na kung ayaw mong masaktan. So ato makita mga pinangga nga mga kaigsunan, sumuko ka na kung ayaw mong masaktan. Nga ato makita mga pinangga nga mga kaigsunan. When you have a contrite spirit, that's a time na surrender. Di na ko. Kung surrender na ko. You see? When you surrender mga kaigsunan, that's a time that you entrust to God everything. You see? Gisalig din mo sa Ginoo tanan. Surrender does not mean nga wa kay pagtuo. Surrender does not mean nga pildi ka. Surrender, nato ang ginahisgutan mga kaigsunan, does not mean nga wa na kay pakialam. Surrender means gibutang na nimo sa kamot sa mas nakabalo ang situation. Ginoo, di na ako na makaya, Lord. Kabalo ko nga wa gid ko matabang ani. Ikaw na bahala, Lord. To your hand I commit everything. I surrender. Ako na nang i-surrender sa imo ha, sikuan. Ako na nang i-surrender sa imo ha akong situation. Ako na nang i-surrender sa imo ha akong sakit, Ginoo. Ikaw na bahala, Lord. If my sickness will kill me, then so be it. Ikaw na may bahala, Ginoo. If ayuhon ko nimo, then so be it. Ikaw na may bahala, Lord. Surrender means mga kaigsuunan, you abandon the situation to Him that has greater power. That is surrender. Wala pasabot nga napildi ka. In the Christian life, the moment you surrender everything to God, that is the moment you begin to have real victory. Na dihang tinuod nga kadaugan. And you are in pain, ano man, pag nakay contrite spirit, murag broken-hearted gid ka. Kaya kabalo ka sa imong kaugalingon, nga dili ka undeserving. You see? Sometimes I am thinking, Lord, we are undeserving, but undeserving is not the right word. You know the right word? We are ill-deserving. May man tong undeserving kay neutral lang, nastunga-tunga. But we are not that. We are ill-deserving, meaning we deserve the worst. We deserve the bad things. We deserve pain. We deserve trouble. But God's grace said, no, I have paid for His comfort. God's blood says, no, I have paid for His glory. Di ba iran sa Ginoo? Ill-deserving ka. Pero gihatag sa Ginoo sa imuha grasya ug kaluoy, muna makaingon ka, grabe Lord, surrender ko sa ikaw na bahala, Ginoo. Contrite spirit. I hope you have that. And the Bible says, mga kaigsuunan, He will save such as be of a contrite spirit.
So the moment that you truly humble down yourself to God and surrender to Him, that's the time He will save you. Meaning, surrender in our life as a Christian is not defeat. Surrender is the beginning of victory. I hope you understand that. And He promised, I will never leave thee nor forsake thee. Hebrews 13:5. So are you crushed? Crushed baka contrite. Another word for contrite is crushed. Crushed spirit. Are you crushed? His presence will comfort you. His presence will comfort you. Kaya the Bible says, the Lord is nigh. Dool ang Ginoo sa mga tao nga naay contrite spirit o broken heart. Number 3 and number last. We have heard the cry. We have heard after the cry there is a comfort. And number 3, the certainty. The certainty. The deliverance of God may not always be immediate. The deliverance of God may not always be dihadayon, but it is always certain to come. Muabot ug muabot gud siya mga pinangga. It will really come. Just wait. It will come by the grace of God. It will come. Hold on to His promises. Kupot sa iyang mga saad. He who already gave His Son, the life of His Son for you, He will give you more, mga pinangga, and it will certainly come. Certainly come. We have proven it already in our lives. Sometimes, diya na morabitaw, diya na moabot ang imong ginahulat o ginapangayo sa Ginoo. Sa diha nga, gamay na lang yung kayo naghawid sa imuha. Murag isa na lang kahuyop sa hangin. Murag, kung madungangan na lang gito isa ka balahibo, ang imuhang gitawag nga, ang imuhang kabugaton, murag mubigay na gyud. But at that moment, at that very crucial moment, murag lami na kay buhi. Murag di na gyud mo makaya. God's deliverance will arrive. Nagay sense of humor ang atong Ginoo mga kaigsunan. God has a sense of humor. But the only thing we need to put in our mind, it may be late in our mind, in our perspective, but God is always on time. And His deliverance will certainly come. Look at this, verse 19. Many are the afflictions of the righteous. Kuyawan, no? Sa ato pa mga kaigsunan, David nakaingon sa many are the afflictions of the righteous. David, wala mo kikibuhat nga mali. At this time, wala pa kasala si David. Wala pa siya kasala kang Bathsheba, wala pa siya kasala atong pag-number sa Israel. Wala man kikibuhat nga mali. Nangalagat naman ko sa Ginoo. Nagbuhat mo sa akong duty as a soldier. Manong ginani man ko. But the Bible says, many are the affliction of the righteous. Daghan gid kayo. Di kay gamayra, daghan mga kaigsunan. Many are the affliction of the righteous. But look at this. But the Lord delivereth him out of them all. So let us trust Him. He will deliver us from all our affliction. Just like David, he was delivered. Niabot sa punto nga nagpabuang-buang si David. Niabot sa punto nga muraog, nagpaungoy-ungoy siya para lang makasibat siya siyang problema, mga pinangga. He was very desperate. Desperado kay siya. But in that desperation, he was able to make a song for God. And in those troubles, na-realize David, God was near. Duol de kay Ginoo. Di siya layo. The Lord is near. Cry to Him. He will comfort you and wait for His timing. It will certainly come ang imong deliverance. So mga pinangga nga mga kaigsunan, I would like for you to remember tonight, ay good kalimot, ahamang kapadalong, whatsoever your situation, the Lord is near. And because He is near, cry to Him. And when you cry to Him,
comfort will come. And that comfort sometimes will be delayed in our perspective, but it will certainly come. The Lord is near. Palihog manindog ti tanan. Magampo ta. Langit na maluluyon nga amahan. Salamat Ginoong Dios sa imong gihatag nga panalangin kanamo. Thank you Lord for your people nga naa karon Ginoo. I pray that you'd bless and empower ang amuang mga kinabuhi. Wa gid mi mabuhat Ginoo kung wala ka. I pray Ginoo nga ikaw magauban kanamo, magalig-on kanamo Ginoo kanunay. Liguna mi amahan, tabangi mi Ginoo kanunay. Lord, we need you Lord. Tabang Ginoong Diyos. Tabang Ginoo. I pray that you would bless the church, bless the leadership of this church, bless everyone, bless our teachers, bless ming tanan Ginoo. Salamat sa imong kaayo, sa imong gugma lang kanamo. In Jesus' precious name, only in His precious name, we commit everything. Amen. Look for a place, a partner, and please talk to God. Maginang po ay ta.